Dzisiaj mija tydzień od podania komórek. Ja uważam, że jest znaczna, bardzo znaczna poprawa. Kajta, szybciej. Ja wiem, że nie chcesz, proszę. Tak, ślicznie, dobry koń. Żywie idzie, chętnie idzie. Dalej, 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 leniu mały. Tak, dobry koń, proszę, proszę. No ślicznie, dziewczynko. Dalej. Wstępem. Okej. W drugą stronę, Kajtunia. Kajta w drugą stronę. W drugą stronę. W drugą. Pomału. I szalej. Tak, dobry koń. Wstęp. Dalej. Szybciutko. Tak, ślicznie. Na ścianę, nie do mnie. O, nie kusem, wstępem mówiłam. Dobry koń. Pięknie. No ślicznie. Kółeczko jedno. Jedno. Jeszcze tak wiadomo ostrożnie, ale może lepiej jest, uważam, przez ten tydzień. Nie do mnie, idź na ścianę. Zawracamy w drugą stronę. W drugą stronę. W drugą stronę zawracamy. Tak. I na ścianę, koleżanko. Nie, nie w tą. Zawracamy. W drugą. No już, idziemy. No pięknie. Tak, dobry koń. Raz, raz, raz. A na ścianę idź. Na ścianę idź. Proszę. Dalej. No ale już powoli nie musiałaś. No chodź, idziemy już, koniec spaceru. Chodź szybko, idziemy. Chodź malutko, chodź. No, a buzik kto mi da? No, kto mi da buzi? Kto? Buzi, kto? A nie. Kto mi da buźki? Kto mi da buźki? Tak, proszę. A nie, poproszę. No, kto buźki mi da? Jeszcze raz, ostatnio mam. Nie. Pięknie, pięknie, jestem z siebie bardzo dumna.